Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus niki langsung mawon, sampean ora usah perasaan kula kesel. Kula nak ngaji hiburan dadi santai mawon. Ngeten nggih menyangkut ulumul hadis niki kula sing waosaken Al-Manhalul Latif karanganipun Sayyid Muhammad. Mengke badhe niku ngaos kitab Al-Intisar li Madhahibi Syekhina. Kula waos tentang Tarikhu Tadwini Sunnah. Terus kita batu sunnah ngantos Tadwinus Sunnah. Terus singkat cerita ngeten. Jadi resiko terkenal atau al-ma'ruf itu adalah banyak rawinya. Rawi itu kadang soleh tapi problemnya lalinan, jadi soleh tapi tidak ahlu dhabti, atau soleh ilingan tapi dia tidak mujalah satu ahli ilm, dia tidak punya komunitas sering jagungan tentang ilmu sehingga tidak punya kontrol pembanding. Itu juga buruk. Makanya kata Imam Malik, jangan belajar sama seseorang yang tidak pernah diketahui mujalasah ma'a ahlil ilm, karena ilmu ini butuh kontrol, butuh gesekan juga. Terus keempat, dia itu saking doktinya tidak pernah merubah lafadz hadis ke riwayat bil makna, kecuali riwayat bil makna itu menyamai hadis aslinya. Saya beri contoh misalnya begini. Rasulullah SAW itu kan misalnya ngendikan, proporsi ngendikan ini kita riwayatkan secara lafadznya. Kemudian setelah secara lafadznya itu ada masalah baru, yaitu nanti secara makna ini bisa nasah mansuh, bisa mujmal, bisa muqayyad, bisa macam-macam. Nah, itu terus jadi wilayahnya pakar-pakar ahli usul apa? Fikih. Yang jelas nih dawuh Sayyid Muhammad, kalau mau semua ini mungkin kersane untuk barokah. Tadwinus Sahih. Terus pertama kita tahu hadis dibukukan era Umar bin Abdul Aziz, menyuruh Imam Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri itu gurunya Imam Malik. Makanya kalau sanad Imam Syafi'i berarti Syafi'i an Malik anis Zuhri. Imam Zuhri ini sudah menangi tabi'in. Kadang An-Nafi' maula Ibni Umar, kadang terus dari Abdullah bin Umar, dari Umar. Nah, setelah ada pembukuan hadis secara masif, problemnya itu mukhtalid baina shahihil ahadits wa saqimiha dan seterusnya. Terus lahir generasi Tadwinus Sahih, hanya membukukan hadis-hadis yang apa? Sahih. Ini kalau waca sekedap, nanti kalau mau kitab Mbah Maimun. Dzakarna anal kutub wal musannafat, halaman 23 Mas. Dzakarna anal kutub wal musannafati allati kanat min samaratil amri rasmi bi tadwinis sunnah fil marhalati saniyah. Setelah ada perintah resmi untuk pembukuan hadis, lam ya'tani aktsaruha bitamyiz fi dzalikal jam'i baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha wa dhammi ba'diha ila ba'din. Jadi ketika ada perintah resmi dari Amiril Mukminin Umar bin Abdul Aziz, pembukuan itu semuanya dibukukan. Resikonya akhirnya ikhtilat baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha. Urutannya juga kacau. Akhirnya ini masalah. Terus wa hadza mimma ya'jizu, mesti ini harokatnya ya'jazu an idrakihi ghairu ahlil fan wa yat'abu fi tahsili al-mustafid al-mustajil min ahlil ilm. Lidzalika taharrakat himmatu imami ahlil hadis Abi Abdillah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah ta'ala li jam'i ta'ifatin kabiratin minal ahadis allati sahhat asaniduha wa salimat mutunuha minal ilal murattabatan ala abwabil fiqhi was siyari wat tafsir. Siyar jamaknya sirah. Muraiyan fihi al-qawaid wal usula allati harraraha ulama usulil hadis li dhabti maqayisis sikha wa mawaziniha. Jadi begini ya, marotibus sahih, setelah hadis itu ada jaminan sahih, itu masalahnya itu nanti di ahadi apa mutawatir. Sehingga misalnya kalau jenengan menghatali jurusan hadis, itu mesti tidak iskal misalnya Imam Bukhari itu kenapa sih hadis satu matanya sama kok diulang-ulang, ya matanya sama kok diulang-ulang. Sehingga kritikus pada Bukhari itu hadis beliau sebenarnya hanya 4.000 tapi ditulis 16.000 karena mukarrornya.
Nah istilah mukarrar ini dalam disiplin hadis itu kriminal. Kamu ngeritik itu mukarrar itu kriminal, itu salah besar ya. Imam Bukhari mengulang-ulang matan, misalnya bab apa ya, misalnya babul wudu atau kitabul wudu, diulang-ulang itu supaya hadis itu keluar an haddil gharabah. Misalnya saya sebagai rawi, rawi ini kan bahak tok, gak ono masarif misalnya, gak ono leza. Itu masalah cara ahli hadis, sehingga Imam Bukhari harus mengulang itu. Pertama an Abu Hurairah, nanti kedua an Anas bin Malik, terus ketiga an Abdurrahman bin Auf, terus keempat misalnya dari Abdullah bin Umar. Lah periwayatan yang macam-macam ruwat ya, rawi yang banyak ini tukhriju kasratur ruwat hadal hadis an haddil gharabah. Barokahnya rawi ini banyak, hadis ini keluar an haddil gharabah. Jadi hadis ini tidak hadis yang gharib, tidak lagi ahadi, tapi bahkan kadang yablu haddad tawatur. Itu kalau antar ahli hadis itu masalah yang diyakini betul. Begitu juga apalagi Quran. Quran itu qiraah harus mutawatirah, nggak boleh riwayat ahadi jadi Quran. Jadi ada orang yang secara rasa itu udah ahli hadis tapi ngomentari ahli hadis. Jadi ngira hadisnya Imam Bukhari itu mukarrar. Tapi Imam Bukhari itu tidak pernah merasa itu mukarrar. Karena apa? Beda rawi dan banyaknya rawi itu bisa mengeluarkan hadis an haddil gharabah. Jadi misalnya santri As-Sunniyah ribuan, terus ana sitok sing riwayatno. Aku tahu dikeyake Gus Sadid misalnya, kok kuburan iki kan jadi aneh. Tenan ta ora? Engko nang gawe-gawemu dhewe macam raimu wis dukun terus kiaimu mbak arani dukun. Gara-gara kowe raimu dukun terus seakan-akan dari riwayat dukun sangko kiai ini. Tapi nek sing ngomong ngono wong 500 ini keluar dari haddil gharabah. Tapi kita ora ya wong sitok iki mesti goror. Mosok bahasa dit mulangake ngono. Nah, hal seperti itu makanya sampean kalau neliti hadis itu belajar mustalah hadis yang benar. Sehingga kita tidak iskal kenapa ada hadis yang diulang-ulang. Itu sebenarnya yang diulang hanya matanya saja, rawinya tidak, rawinya gonta-ganti. Misalnya rawi di level sahabat sama, di level tabi'in beda, di level tabi'in beda. Atau rawi yang pertama dari Bukhari itu juga beda, haddatsana al-Humaidi, diganti lagi haddatsana Waqi, misalnya siapa. Jadi, nah kadang-kadang perubahan itu mulai depan. Tokoh ula sudah banyak, tokoh saniyah banyak, sampai satu usia. Terus niku ilmu-ilmu yang di ilmu hadis itu disiplinnya Masya Allah. Ya, disiplinnya Masya Allah. Nah kemudian kenapa Imam Bukhari itu menjadi komandan ilmu hadis? Saya cerita sedikit. Selain beliau ma'ruf bil jarhi wa ta'dil, saya ulang lagi, beliau al-ma'ruf bil jarhi wa ta'dil. Jarhi itu mengkritisi rawi, ta'dil itu meluruskan. Jadi kalau sampean misalnya ahli hadis kok, jadi gak Mas Ari bicara ahli hadis gak ditompo, penggaweane nyupir ngriwayat hadis. Kayak kula ya ora ditompo, penggaweane jagongan ngriwayat hadis. Pemene trimo direktur Mahatali terus malah ora ditompo. Karena syarat pertama itu harus dia itu ya sudah penggaweane mau neliti hadis. Pemene duwe kredit macet, gak meyakinkan, mesti wedine tanggal. Jenenge wong gadah apa kredit maksud mereka angkang di semalar ditompo sekolah niate golek ijazah Mahatali tambah ditompo urung-urung wis ra ikhlas. Tapi pangeran Rahman Rahim, jadi aslinya ngamalem ra ditompo berhubung sakine pangeran ditompo. Manjen kabeh ngamal ditompo mergo fadhole Allah ora perkara bener utawa napa salah. Jadi wong kadang-kadang wis nganggo makom hakikat ya, dadi nek salah-salah ku dimaklumi pangeran wis. Wong bus warga ngandalno amal ya ora kena. Skandal fadhole napa Allah. Mesti kemauan dicekel wis ora usah menyekeli macam-macam. Ahli hadis ora mesti ngalim. Nek ngalim ora mesti dadi kiai, ribet urip. Dadi nek fadhole Allah wis karuan mesti ana dan ndak akan habis. Imam Bukhari itu neliti rawi. Itu selain kualifikasi, ini dinyak yang dikritik. Jenengan rawi hadis yang penggaweane ngaramno ngrasani, kok bendino ngrasani? Karena syarat rawi kudu ngrasani. Karena untuk ngecek wong iki layak gak yo gelem dirasani. Kadang wong khusyuk jamaah nggo ngarep terus. Jebule mergo nak ngapal ora kuat, lah nak ngenteni jamaah ra mau lungguh tok. Mane Mbah Mun ana santri jamaah nggo ngarep tok. Iki pelampiasan apa sregep ibadah tenan cung kowe. Mergo kadang-kadang santri sregep wiridan mergo timbang ngapal pusing, sinau pusing mendingan
Wiridan itu kan hanya mengulang kata diulang-ulang. Kan luwih angel timbang, luwih gampang timbang ngapalo alfiah kan? Nah, oke, aku seneng wiridan itu pilihan apa pelarian? Mboten nyek, lha rawi niku neliti niki cerita rawi, mboten cerita seudon kula, mboten kula cerita. Teliti, sangger wong diteliti. Ya kadang dirasani orang, ya iku soleh tapi lalinan. Mukhafal ya. Nah, terus dikritik sama orang ditanya, kok jenengan ngoten? Terus dawuhe ngendikane Imam Bukhari masyhur itu. Innama narwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indi anfusina. Aku masih ngomong ini mau jari kanca-kancane. Saya tidak pernah berpendapat dia demikian. Itu hebat Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Bukhari kok menjarku Mas Arif ora tau sinau menyupir. Ketemu ya tetap hormat. Dia ngritik itu, yes, dia tetap wong soleh. Tapi ya cuma nikola Rasulullah lah ngajine kapan? Tapi nak ketemu wongnya Imam Bukhari tetap hormat. Jadi cara saya ini profesional. Misalnya wong itu dirasani tukang bodoni, Imam Bukhari ketemu tetap hormat. Tapi tetap nadi ini menikah Rasulullah kesakralan, bagaimana bodoh nih kok menikah Rasulullah. Jadi itu hebat Imam Bukhari. Soalnya ngaji hadis dong sampai jari itu calon sarjana apa hadis. Terus itu memang luar biasa orang dulu. Inna manar widzalika riwayatan walam naqulhu min indi anfusina. Saya tidak mengatakan dari sisi saya. Makanya masyhur misalnya Imam Malik ngendikan wajatu fil madinati mi'atafak. Lawi tuminu ala baitin wa la tuminu tolak tamanu ma akhadtu minhum al hadis. Qalu lima ya Malik qala laisu min ahli. Aku ketemu ning Madinah iku 100 orang muktaman. Iku mbok pasrai Baitul Mal kacer orang arah korupsi. Tapi ma akhadtu minhum al hadis. Saya tidak mengambil hadis. Limada? Qala laisu min ahli, karena dia tidak menekuni ilmu itu. Misalnya orang menekuni ilmu hadis. Ini yang masyhur itu ada hadis masalah misalnya. Man sholat tarawih fil yaumil awal kana lahu mislu ajri Adam, terus fil yaumil tsani kaya Idris. Bareng nabine mau selawe, bareng 26 mulai bingung kan. Mergo nak rasul sing wajib diapalo selawe, tarawih pinten? 30 kan butuh nabi 5 lagi. Iku cara ahli hadis mampu langsung gak ngandel. Itu mesti wong soleh-soleh lugu sing kampanye fadhilul tarawih. Tapi dia lupa sampai mengistilahkan Nabi dawuh man sholat tarawih fil yaumil awal itu jelas masalah. Fa inna ahla sirah ya'rifuna jami'an awalam anna awalaman sholat tarawih itu Umar. Jadi Nabi ngendikan tarawih itu masalah. Wong istilah tarawih ku era Umar, ba'da wafati Rasulillah kok Nabi ngendikan tarawih. Lah itu jenenge teliti secara matan. Iki ora mungkin iki wong ora tau ngaji. Nah, ya orang istilah tarawih itu kan zaman Umar radhiyallahu anhu. Sing gawe gerakan tarawih ya Umar. Kok Nabi komen ndawuhno tentang tarawih. Nah, tapi nak cara wong saleh seneng dene. Mergo untuk motivasi tarawih. Wah, hari pertama gua ya kok Nabi Adam. Hari kedua Nabi Idris. Wes pokoke keren, berhubung keren. Gak mikir ya sahih ta ora. Nah, tapi nak kita sing neliti ahli hadis kan, iya Nabi ngendikan tarawih. Wong tarawih iku erane Sayyidina Umar. Iku resiko ngantul wong saleh sing ahli ilmu. Tapi kesudon wong saleh ora oleh kualat. Tapi khusnudon teman-teman urusan kola Rasulullah ya goblok, kadang ora tau ngaji khusnudon. Sedangkan kalau mbek Mas Arif ya sudon ya kadang khusnudon pancen ra jelas. Dadi wong sak tepake anut ati ngomong ora jelas-jelas ini. Tapi ra jelas ya ora apa-apa. Sing karuan jelas ku fadhole Allah mbek rahmate Allah. Nah, manusia ya tahu jelas. Biasa wae liyane nabi liyane wali ora pati jelas, tapi sing jelas ku fadhole Allah. Jadi ahli hadis itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi kalau begini mungkin dan itu ya benar mangqama Ramadan imanan wahtisaban. Itu benar karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya qiyamu Ramadan. Tapi kalau istilah tarawih orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai ujuk-ujuk pidato go targhib ben wong seneng tarawih terus muni qala Rasulullah man sholat tarawih. Cara wong sahih hadis iya Nabi kok ngendikan tarawih zaman tarawih. Tugale muni ngene. Dawuh Kanjeng Nabi, nek aku pengen barokah melok mahatali, piye kok ngono? Nabi kok bakas matali. Nek iso ning kencong, piye kok bakas kencong bae? Ribet kan?
Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwon gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim kayak tadi. Cara ahli hadis, hadis diulang-ulang itu seneng karena menunjukkan ruwatu hadal hadis apa katsir, apa rawinya itu napa banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal, apa sih gunanya ditekror wong lafadznya sama. Kalau sampean ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya sama. Nah itu nak sampean nganti takok ngono itu langsung diskualifikasi, gak lulus mahatali ya ahli hadis. Serap potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim, seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini hadil ahadis kharajat an hadil gharabah. Karena rawinya banyak. Dan misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi, tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngerubah maknanya. Hamlu hadal qaul atau hamlu hadil fatwa atau apa, ada makna. Misalnya gini, masyhur kan Mbah Mun ngendikan zada khusyuan zada jahlan. Itu kan kontroversi secara teori. Masa orang khusyuk jadi tersangka? Kamu kan nggak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk, mesti kan ya nggak terima. Ya. Tapi masyhur Mbah Mun ngendikan manis zada khusyuan zada jahlan. Kita kan cara sing ngendikan Rabamun kan ya banyak yang komplain lah, masa orang khusyuk kok dikritik gitu. Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawine lu mutawatir lu, kabeh sing nate ketemu ya. Wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti wis alumni sik takok-takok. Mbah Mun sing ngendikan ngono tesih sampai akhiru hayati tak takok. Nak menawa dimansuh. Ini cek ngendikan zada khusyuan zada jahlan. Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. Gus kowe sampeyan parek Mbah Mun takokno. Kalau saya takok aku sing jawab, aku mondok mulai cilik nganti saiki ngono. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-beker dilek-dilek iku khusyuk. Ora kok khusyuk sing Quran qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nak khusyuk Arab iku pancen kalimatu madkhin. Mergo maknane imtisalul awamir wa jinabun nawahi. Lah nak khusyuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong dilu. Wae jam belajar gak bawa kitab yo dilu. Nah ini tuh kok khusyuk kan. Jadi itu kalau riwayatnya sahihah kok lafate maknane kontroversi. Lah ini yang perlu diteliti itu hamlul makna. Ya kira-kira ngono kan hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafat itu masalah. Secara zahir lho nggih. Cara bahasa saiki kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu hamlu hadal hadis. Ya mau misalnya Nabi ngendikan gunanya apa poso nak mau untuk lesut tok ra ditampa pangeran. Gunanya apa poso nak ora tau ngrasani. Kan nggak bisa terus. Oh nak ngono nak ijak ngrasani aduk ora poso, ndak bisa seperti itu. Lafaz-lafaz yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso ngelak itu wis kadung direwangi kangelan mbok untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngrasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. Hadal hadis nunjukno nak ngrasani batal poso. Terus kowe ngarang fikih baru. Min mufsidati shaumi al-ghibah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya jaget cabento orang sembrono. Akhirnya terus gawe daftar baru. Muftiratu shaumi ora kok mangan ngombe tapi apa? Ngrasani. Ya diguyu wong akeh. Saiki kiai mu murid goblok ngene iku piye oleh sekolah. Nah kalau ada lafaz-lafaz seperti itu tugasnya ahli hadis itu hamlul makna, maknanya arahnya kemana, bukan menunjukkan hibah itu tufsidus sauma, tapi tufsidu ajros saum. Tapi pasannya tetap wajib ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya, jadi begitu seterusnya sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan di antara keramat Imam Bukhari selain menekuni ilmu itu secara serius. Niku dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu nggak ada ulama yang sudah diakui ulama zahir yaitu konsensus. Ulama zahir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu nggak ada MUI, nggak ada Kemenak, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas ana ulama ngimpi ngaji Nabi ya ribet.
Wong sing kadang tope rapati ketemu Kanjeng Nabi. Terus ada orang ngipi ketemu Rasulullah, terus ma wadu'a Rasulullah qadamahu illa wa yadu'ul Bukhari qadama Rasulillah maudhi'a qadami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus wonten tiyang ngipi Rasulullah itu liwat. Lah iku maudhi'i qadamai Rasulillah sing tahu diinjek Rasulillah. Niku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari ku pas plek sampai sing tahu di kersane Kanjeng Nabi. Mergo apa? Qadamal Bukhari dalam Nurin Imam Bukhari niku ya tau qadamai apa Rasulillah. Niku maknane plek corong Jawa iku plek. Terus Imam Bukhari beto khirbah, beto besok kecil. Yudafi'u an Rasulillah. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau dikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi ditikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil Imam Bukhari itu hadisnya persis sing dikersakno Nabi mergo qadamuhu yuwati'u qadama Rasulillah. Terus beliau yazubbu an Rasulillah al ahadits al maudu'ah. Jadi go peso iku alamat beliau lah yang menyingkirkan al ahadits al maudu'ah sing mencatut asmane Nabi tadi hakikate tidak didhawuhkan kanjeng Nabi. Lha iku sing nyortir carane sing mengeliminir ini memang Bukhari. Terus setelah ulama do ngipi ngono ya berarti hadal Bukhari sing. Nah, jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh anyar-anyarane dikarang. Lho kiye-kiye tersinggung. Ihya pertama dikarang bab ulama su. Semuanya ada masyhur. Awal-awal Ihya ya ono ikhraqu kutubil apa? Ihya masyhur. Di awal-awal Ihya kan ya melahirkan kontroversi. Kiai itu senengane ngaji bareng maca Ihya pertama di antara afatul ilmi itu bab ulama su. Kan terus kiai-kiai sing maca kan zaman wong soleh-soleh dhisik koyo tersangka meneh wong saiki sing maca kan. Ribet. Tapi wong sing ngarang wong keramat. Kan masyhur kan, ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang enggak boleh baca napa. Zaman itu loh, saya ulang cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali sing didik itu langsung Kanjeng Nabi. Cara ora wali malah dibaro bae Kanjeng Nabi. Masyhur ngipi ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya lah. Banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. Hada khosmi ya Rasulullah. Ini kita orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang napa? Ihya. Terus masyhur tuh. Hati kitab di kitab Ihya. Baru terus Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali Iqra alayya cek waca. Wa fi riwayatin terus ya Ghazali Iqra. Terus Imam Ghazali baca, Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan. Terus fa amara Rasulullah alian napa ayat riba bisauti ning gone napa dzahra hadar rajul yamane terus wong iki dijilid dinyoncor saiki dibedheti ambek Sayyidina Ali. Terus istasfa Abu Bakar lha niku dene tangi turu asarusiyat tesih teng gegere. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok As-Sunniyah. Kanjeng Nabi sing nazir. Nah sing nazir pondok kadang keamanannya sing nyun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener tapi seringnya nak sing nakal kanca pleke bebo ora roh kok. Niki mboten ngritik fakta. Seneng ndi pondok ya padha wae wis. Nah sing salah kok ora nduk musuhe cupet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne ya bebo ora roh. Utawa sing adik ayu pokoke sing prospek kok. Ayo sapa sing keamanan? Wani nakzir wong sing adike mbok incer. Ayo ora usah sok suci, biasa wae. Wani. Oh nak wani saleh tenan. Utawa nakzir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki wae. Mesti nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh piye meneh. Nek isik kowe tok sing menangis mesti dalil man satara musliman satara Allah. Lah sing salah musuhe iqamatul haqqi wal adl. Bare sing salah kronine man satara musliman satara entuk dalil. Wis kadung pinter. Wis kadung pinter.
Walhasil akhirnya nggih wau terus ulama niki terus tobat terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen nggih ada Imam Bukhari ya sama masyhur itu. Sing ra percaya beliau ya banyak. Jami'atu ahli hadis liyam tahinu al-Bukhariyah. Terus faqallabu al-asanid kada wa kada masyhur. Jadi wong ra percaya ku ya oleh wong ana debutan ora. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari rawine diwolak-walik, hadisnya diwolak-walik. Terus farad dal Bukhari, Imam Bukhari bisa mengembalikan rawi hadal hadis pada tempatnya, lafaz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus fa'ad anu lahu bitaqdim, sementara itu terus mereka baru mau takdim. Saya kira kedarane ahli hadis gampang. Direktur Mahatali lulus status ahli hadis aman. Sing pengen koreksi kowe sapa sedurunge serangan tuh mau iku formalitas saya kok dites. Dites tak kebal wa minkum tak kebal karim. Mulane gurune ya aja dites, sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus ya lulus berdasar kasihan sudah tua lulus. Ngono wis tembok budi mawon pertimbangane atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Dhisik niku mboten ribet riyen sampean tak critani. Imam Bukhari salime ngoten niku dites ambek ulama ahli hadis 100. Yo kula contohno misale contoh ringan sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Hasim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet, wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah tapi misalnya ana wong terus mulak amal bagi yang ahlinya kan ngerti banget. Terus suatu saat misalnya wong wis lali sampean terus ana wong muni ngene. Aku dhisik ngaji Mbah Johari ngaji kesadit terus ketemu cara wong senro kan piye kok anak dadi bapak-bapak dadi anak. Nah kira-kira ahli hadis itu tahu betul rawi. Makanya kata Imam Bukhari, saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya dan tahu generasinya supaya sanad itu tidak kolak balik. Banyak loh nyuwun sewu orang yang menganggap Mbah Hasim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Mbah Hasim lebih terkenal karena Hadratus Syekh pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu guyu karena kita ngerti Mbah Hasim ngajine mbek Syekhona Khalil bukan sebaliknya. Lalu beli ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diwolak-walik ya banget ngerti ini wong kita saja tahu, hanya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai Said Zabidi kan siapa? Saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid napa? Zabidi Sohibul Ithaf. Itu kan misalnya terus mbok walik. Babeh wong seraro Mbah Abdul Manan dadi bar Mbak iku. Bar Mbah Fakih Mas Kumambang ngaji Mbah Abdul Manan. Bariku ngaji Mbah Abdul ngaji Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu putune Mbah Abdul Manan, malah Mbah Abdul Manan barane ngaji Mbah Mahfud. Nah kira-kira seperti itu jutas. Warang Imam Bukhari itu saudara nih hadis mau salah mestinya rawi ki matan mau salah mestinya ngene. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al-Muwatta itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta selesai aradtu kitabi hadza ala sab'ina faqihan min fuqaha'il Madinah fakulluhum wata'ani fasammaituhu Al-Muwatta. Kitab ini saya tulis kemudian arad itu tak tasihkan ke 70 ahli hadis. Fawa ta'uni semuanya menyetujui. Wa ta'i wa ti'um wa ta'atan itu setuju. Makanya fasammaituhu al-muwatta yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune disuwan-suwani terus sengko yes cerita nek wong tuamu meh mati wo piye dulurmu akeh terus ning desa sing calon kiai kowe tok mosok mboten jenengan lulusno. Kiai biasanya pengapesan bungsu diteror niku pengapesan. Wis lulus. Ora usah dites ngono, dites ora lulus tenan cara model napa? Zaman siapa? Imam Bukhari. Terus riyen niku ada era di mana pentasrih langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceritane Imam Bukhari nggih ngoten, Imam Ghazali nggih ngoten, Imam Nawawi nggih ngoten. Syekh Abu Ishaq sing aran Muhadzab nggih ngoten. Dadi beliau debat.
debat ya seorang ulama Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Ini ku Rasulullah tengipi ini ku ngendikane kados ahli fikih, tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran Muhadzab. Niku ngipi ketemu Nabi, gawe dawuhe Nabi ku wal haqqu maqalahu Syekh. Dadi kayak bahasa fikih. Wal haqqu maqalahu Syekh. Mulane Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah, darani Syekh. Mergo dekne samani Rasulullah Syekh. Aku itu bangga, mergo ngipi ku Nabi nyeluk aku itu Syekh. Mergo pas debat mbek kancane Nabi ngendikan al haqqu maqalahu Syekh. Maksudnya saya Abu Ishaq. Lah saiki misale legalitas kiai ngenteni kiai angkatane ngipi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai yo. Ketemu Sunan Kalijaga ngipi ora bener ngipi Nabi. Jadi ini cerita-cerita ilmu apa? Hadis. Terus pembukuan pertama itu yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam apa? Zuhri. Ketika tasjik penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan sahihil hadis wa sakimiyah. Ini dawuh Sayyid Muhammad, ada masalah baina sahihil akhbar wa sakimiyah wa nasiha munsuhiyah. Terus Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis. Itu mensortir dari 600.000. Seorang lagi mensortir dari berapa? 600.000. Yes, kayak rawi tentang Dawe Mbah Hasim misalnya, utawa sejarah Syekhona Khalil iku sing sahih mbek ora cara mbok sortir mau karek pira. Kena santri sing ora tau sinau. Ya kok sampean barang sebagian ya ora tau seneng sinau. Riwayat dadi dhisik Mbah Hasim ora pati ngaji. Kok ngedusi pitike Syekhona Khalil, mulai alim bae wis alamat rawine wis. Wah khidmat tok wis. Menurut cek usum riwayat ngono-ngono. Tapi mesti rawine iki masalah ya. Kemondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah mobil kiai ini. Rawine mesti ngono. Bahasa iki ngaji kok. Jadi wis ngotor-ngotor kan seribet kan. Mau langsung seneng ilmu laduni. Bahasa mondokne Syekhona Khalil mau 3 dino. Orang tolong dino mau sedino dikurungi iki jare jago terus dicolok terus dadi wong alim. Mergo dek iki mesti jenis pengkhayal ilmu laduni. Tapi nek rawine wong sing sregep, ora bahasa nek kono iku suwi. Maknane jalalen min awali hatta akhirih. Wes wae geger dhewe lho. Iku ora riwayat iku nyeritakno watakmu iku. Dadi iku ora tareh iku, cerminan watakmu mbek khayalmu. Lah ya kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi kuwi rawan pembelokan apa? Sejarah. Apa meneh periode sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane kula setuju ada ancaman ku setuju. Mangkadzaba aliya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Mangqala malam akul falyatabawa maq'adahu minan nar. Nabi itu orang yang sangat halus. Tapi di konteks ini beliau mengancam, siapa yang bohong mengatasnamakan saya yang sebetulnya saya tidak mengatakan itu dan dia sengaja, falyatabawa maq'adahu minan nar, dia sama juga pesan 1 tiket masuk apa? Neraka. Itu gak lazim loh Rasulullah ngendikan kitanya, beliau orangnya kan halus, tidak biasa ngancam-ngancam gitu. Tapi memang betapa bahayanya mencabut. Ya betapa bahayanya. Misalnya kuabes, misalnya kiai se-Indonesia terus muni ngono kabeh. Mbah Hasim ora tau sinau, ora tau ngaji. Gara-gara ngrumat pitik Mbah Khalil terus alim alamah. Oh, kabeh kiai tak kon tuku pitik yakin. Santri 1000 tak tukono pitik apa? 1000 sak kon ngrumat alim kabeh beres. Ora usah mahatali, ora usah naik kelas, ora usah mukhafadzah. Artinya betapa bahayanya riwayat kalau bohong kan menjadikan kebohongan publik sing akibatnya bisa fatal. Paham ya? Maksudnya kalau gue perbandingan betapa banyak al-kisbu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Betapa, karena tadi ini mengatasnamakan orang yang sangat sakral. Paham ya? Terus niki muqaddimah ilmu hadis terus dengan pendersa. Jadi dulu setelah memenuhi kualifikasi ilmu hadis niku riyen legimit
tatorenu tawi yang melegitimasi langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mboten yang lain. Nggih kula wacana sekedap niki tabarruk kalian Mbah Mun. Kula wacana halaman 20. Kersane niki kula sukakno jenengan sebagai penghormatan kula teng Gus Yone Milza, teng Mas Arif, teng nggih keluarga sedanten sing teng Kencong. Fin. Ya kita pun yang lemari wajiban pol-pol kan pautan juga itu kemarin itu kumpul keluar kemarin itu kumpul macam-macam itu kan nomor kali dosa nggih. Niki kula wingi rembukan kalian Dek Za, kalian Mas Arif tentang manhajnya Mbah Mun. Sebenarnya buku ini tak tulis ketika Yai masih sugeng. Terus niki sambil bentuk takdim kula teng Syekhina Ki Memun. Nggih sing mboten gadah pun mboten usah nyemak mengke digandakan di sana di As-Sunniyah. Semua kiai itu kan sepakat amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib. Tapi manhaj guru-guru kita cara nahi mungkar itu santun sekali. Dan itu terus jangan kira beliau-beliau itu tidak melakukan nahi mungkar. Di halaman 20 ya, kalau waca ya. Mohon kepanggil ya, fa in qulta niki teng Ihya. Fa in qulta fa aqallu darajat fi izharil bukhdi al hajru wal i'rad wa qat'ur rifqi wal i'anah. Fa yajibu dzalika hatta ya'siyal abdu bitarki fa aqul la yadkhulu dzalika fi zahiril ilmi tahta taklif wal ijab. Fa inna na'lamu, ini dawuh Imam Ghazali, fa inna na'lamu annal ladzina syaribul khamra wa ta'atu al fawahisha fi zamani Rasulillah sahabah maka nu yahjuruna bil kulliyah bal kanu munqasimina fihi milaman yukhlidul qawla alaihi to yukhlidul qawla alaihi wa yuzhirul bukhdala wa ilaman yuridu anhu wa la yata'arradulah wa ilaman yanzur ilaihi bi inir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Ya benar. Terus gini ya, ketika melihat kemungkaran zaman Nabi itu ada 3 kelompok. Yang satu kalau melihat temannya syaribul khomri atau tukang tombok, awalnya ahlul maksiyah. Yang satu memperlihatkan benci. Terus yang kedua ada kelompok sing yuridu anhu wa la yata'arrad, corong Jawa gak melok. Tapi ada kelompok ketiga dan ini yang dipraktekkan Wali Songo. Wa ilaman yang zuru ilaihi bi'ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Nah, tonggo maksiat itu bawaannya malah sayang, tapi sayang dengan niat berproses mengentas. Mergo cara Jawa nak ditegur cara keras malah nemen. Adat kita itu nak ditegur cara keras kan malah nemen. Artinya apa yang dilakukan Mbah Maimun beberapa guru kita yang dengan orang nyun sewu maksiat tambah sayang itu bukan tambah dalil, ada dalilnya. Zaman Imam Ghazali sudah menganalisis sahabat, kelompok ketiga itu wa ilaman yang zuru ilahi bi'ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Fahadhihi daqaiqu diniyah takhtalifu fiha turuqus salikin li tariqil akhirah wa yakunu amalu kulli wahidin ala ma yaqtadi haluhu wa waqtu wa muqtadal ahwal fi hadilum. Jadi intinya itu kan relatif. Ana wong nak ra diamuk malah nemen. Tapi ana wong nak diamuk tambah nemen. Ana wong nak disayang tambah lama. Ana nak disayang mari. Itu kan gak jelas. Kaya watake sampean kan gak jelas. Maksudnya ana rai nak diwamuk itu terus dadi soleh. Ana rai nak diamuk malah minggat tok terminal. Kan jelas. Maksudnya cara Imam Ghazali ngono iku ora usah perdebatno, iku masalah muqtadal hal. Lan Mbah Mun tak koki Mas Arif lek Isa, sangger dalil ya ora ono dalil-dalil lan ngaku ke Jawa, pokoke sing pas ning Jawa ngene iki. Lah itu mewakili takbir Imam Ghazali muqtadal hal. Ben maksudnya ben sampean ro bahwa makhtarahu masyayikhuna minal manahij kabeh ono napa dalile Mas. Ngono tok butuh kula. Karena kula niku zaman Yai Sugeng sering jek aku golekno takbir ning Ihya engko sing ijek enom. Aku tau maca tapi aku wis tuwa. Terus tak cari, terus tak tunjukkan apa sing jenengan kersakno niki yo ya iku. Jadi aja terus kowe darani kiai NU atau kiai pesantren uga nahi mungkar. Mereka ya nahi mungkar tapi dengan cara sing khas muqtadal hal wal waqt. Cara sinten Imam
Ghazali iku daqaiqud diniyah tahtalifu fiya turuqus salikin. Jadi ya sudahlah seperti itu. Kita sebagai kiai kan roh, ono potongan santri ku nak ra diamuk iku gak mari. Ono potongan nak diamuk terus pamit boyo, terus kepingine ning terminal. Ono potongan iku nak dikakei mangan mari, nak dikandani tok gak mari. Sing ribet to. Cara santri ngandani mek nyangoni mandi nyangoni gak. Lah iku sing ditut Mbah Mun, jane jare Mbah Mun wis paling mandi wis nyangoni iku cara wong Jawa. Ngene rata-rata kiai ya lomo. Mergo ngandani mek nyangoni. Sampeyan tak kon sregep tak amuk, mbek tak kek 100.000 sregep gampang ndi? Yo gampang disangoni kan? Apa terus sampean matri, nggih Mbah jujur wae. Jawe ya nggih. Dados riyen niku wis wong kathah wis donya iku mau kula cerita ben sampean ngerti nak apa yang dimanhatkan Mbah Mun, nggih Gus Adit, sedanten Agus Solah, Kiai Johari, Leza, sedanten sanak-sanak, sedanten keluarga besar mas saya niku kabeh ana ilmune. Dadi nek ana kiai kereng yo oleh wong dhisik yo ana man yuzhirul bughdata man akhladalahu alqaula. Dadi nek ambek bocah santri no akal iku bawaane ngamuk yo ana takdire. Mulai dhisik yo ana sing jenis wa ilaman yukhlidul qala alai wa yuzhirul bughdala. Ya sing halus lah ana sing ra melok-melok. Karepem mergo karepem ana loro, ana sing mergo saleh, ana sing mergo aku mikir kredit ribet. Mikir masalah dhewe ribet kok mikir wong. Mikir murite. Pemene sing wis waya-waya wis malah ra kober mikir wong wis. Ya ora sapa wae, sing duwe kredit, di bojo ngamuk, pemene akeh. Nak kula niku mergo sibuk, wis ra kober mikir santri, tapi kula sowan santri. Kula mulang terus. Kula belum pernah ngaji libur. Wis masuk kula kesel nggih mulang. Tapi yang jelas dawuh Mbah Mun niku aja geman muqataah. Piye-piye iku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tafriq bainal ahbab min mahadis syaitan. Nah ana kiai putus hubungan mbek santri perkara santri iki nakal, setan iku keplok. Mergo iso misahkan santri mbek napa? Ambek kiai atau kiai mbek murid. Jadi kalau nate maca terusane takbir niki fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis setan. Nane kiai masuk kereng lah ya ora kepengin pedhot, sing halus ya ora kepengin pedhot. Mergo setan terus sukses misahno umat Nabi sing calon wong saleh. Gara-gara iki nakal terus sing saleh ngamuk terus pisah. Nah, mulane kelompok ketiga iku wala yu'athirul muqatta'ah. Wis ngamuk-ngamuk lah metodene apa wae sing penting aja diakibat muqatta'ah. Itu yang enggak boleh. Di masyhur yen Mbah Sahal kita terkenal ngeneng. Tapi ngoten niku ya ditakok-takokno. Jadi karena enggak ada lah kiai kita yang sekereng apapun, sing ngeneng apapun, ora ana sing kepengin muqatta'ah ambek napa murid. Niku pastikan itu. Karena ketika terjadi tafrik niku min mahabis pon niku mawon niki kula wacana niki kitab Hadis Sari Muqaddimah Fathul Bari nggih wau namung kula waca mawon Arabe ben sampean ngertos napa kehebatane napa Imam Bukhari. Jadi nak ngrasani tiyang niku tidak punya akibat kebencian karena hanya untuk kepentingan al-jarhu wa ta'dil. Nah, wong saiki ngrasani kan tok ati tenan terus dadi gedeng tenan. Oh iku amatir niku ora oleh ngoten. Jadi misalnya kula ditakoki tiyang, anak-anak Mahatali jurusan hadis iku layak gak dadi rawi hadis padahal wis sarjana ahli hadis. Udah zaman kula potongan sekolah ngono. Ya ora layak misalnya. Tapi aku muni layak iku ora kok terus ora takzim sampe tetep takzim. Mau orang kepengen kualifikasi ahli hadis sudah dimerosot ngene iku ngono. Ini ngono tok. Dadi ora ada akibat. Lho kula lah misalnya nang takok kula misale Gus Bak sikoh ta ora? Kula nggih seneng dijawab gak sikoh, mboten masalah. Tapi ku mau nggo kesakralane qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ben Nabi ku terlalu sakral sing layak muni qala Rasulullah ben kualifikasine ku ketat. Ya saleh, ya alim, ya ora lalinan, ya ora kasusan. Mau ngono tok tujuannya. Nah tentu kualifikasi ini kan yang memenuhi itu kan kecil kan. Sing liyane tidak, tapi mengatakan tidak itu tidak dalam rangka tangkis, tidak dalam rangka tahkir, ngenyek atau nyepelekno. Mau ben iki terjaga. Ngoten tok ora kok perkara. Ya perkara tahkir, perkara. Niki ben jelas sampean. Jadi Imam Bukhari niku
masyhur itu. Terus inna manarwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indina anfusina. Terus kedua ngendikane beliau Sannaftul jami' min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Jadi beliau mensortir hadis itu 600.000. Niku sing lolos kualifikasi namung 16.000. Itu saja mukarrar. Ngomong mboten mukarrar paling sekitar 4.000 sampai 6.000. Bicara sampeyan 600.000 itu sebagian besar juga ruwatnya itu ulama. Bicara sampean kan ora trimo, ngenyek uang hadisku dimardut. Lu kan yo tersinggung. Misalnya hadasani Mas Arif, qol hadasana Mbah Zawawi, hadasana Mbah Jawari, hadasana Mbah Zawawi. Ojo adil, kon mangkel. Mangkel menjadi menungso. Tapi Imam Bukhari ngetikan ngono iku ora kok niat tangkis. Memang orang ini enggak muni kualifikasi. Karena Rasulullah harus sakral, enggak tersentuh oleh kebohongan publik, enggak tersentuh oleh orang yang tidak ahlinya ngomong kola. Ini tok tujuannya. Karena hadis ini akan jadi hujah saya. Maksudnya hujah ngeten. Imam Bukhari sedirewangi nglakoni hadis iku mergo yakin iku dawuhe Kanjeng Nabi. Jebule kok ketemu pangeran. Oh, ora ri Bukhari iku Nabi kurang ngendikan ngono. Kowe iku salah rawi. Wis aja ribet. Ya ngono Mas gampangane artine wis bener ora kowe ora setuju ya oleh wae wong dunya ribet. Artinya kalau Imam Bukhari meyakini itu hadis itu dadi hujjah baini wa bainallah. Paham ya? Terus kula suwun dah terus ilmu itu aja diakibat kebencian, aja diakibat napa nggih tangkis teng tiyang liya, karena kita semua itu tidak pernah sempurna. Tapi ilmu harus sakral. Ilmu itu harus sakral. Ya mau misalnya mau nyeritakno sejarah Mbah Hasyim karuan alim allamah kok jare ning pondok mau ngurmat titike Syekhona. Iku kan ora kok masalah. Nak Mbah Hasyim alim allamah yo karuan tapi kok mosok sebabnya mau ngurmat pitik. Maksudnya kan yo ora ngergani ilmu lah. Ilmu kan apa yang terkenal naduman pitu saumbi ka bayan dukain wa khirsin pasti barin wa bulqatin wa irsadi ustadin wa tuli zaman. Ini masa terus digenti saya pokoknya watar biatu dikisah. Lu cara Sayyidina Ali Sugeng kan itu aslinya dawuh Sayyidina Ali cuma tidak dinadzamno mbek ulama-ulama. Piye lah cung aku nyarat 6 kok dadi karek sitok. Ya iku mau ngrumat pitik eseh. Era modern saya ra duwe pitik, duwene Alfa terus ngrumat. Nah, anak kiai ini suatu saat duwe sepeda motor kreditan yang ngrumat sepeda kreditan. Ribet kan? Nah, tapi ketika rawine cerita iki ya tetap kita hormati sebagai santri piye wong soleh. Sing percaya mitos, percaya macam-macam wis kita hormati. Tapi nak muni qala Rasulullah yang kok wong lafat ngene wis salah kok muni qala napa? Rasulullah. Bisi hotel jasmi itu sensitif. Mungkin tengah hadis ngaten, ruwiyaan Rasulillah itu rapati sakral. Mergo nganggo segot tamridiannya rapati sakral iso yo iso ora. Tapi nak muni qala Rasulullah istilah apa sihotil jasmi napa? Ada kepastian. Makanya kasta tertinggi ning hadis itu nak riwayatnya muni qala Rasulullah. Jebule sing ngomong orang yang enggak memenuhi kualitas. Wis gamane Imam Bukhari nggih jar kuwat takdil ora kok ngajari wong ngrasani iku mboten. Kliru nek semuni ngono iku. Mboten. Mau mensortir ben Rasulullah iku sakral ngoten to lho. Ora kok terus misale Imam Bukhari ngecap aja percaya wong iki. Terus kowe ora ngutangi wong iki ora sosial yo kliru. Maksudnya Rasulullah terlalu sakral. Gak boleh setiap orang bilang qala Rasulullah yang tidak memenuhi kualifikasi. Paham ya? Dan sampai ngerti, jadi kok terus ilmu jarh wa ta'dil tiga alasan ngrasani wong terus paham ya. Terus niki keramat-keramat Imam sinten Imam Bukhari. Terus wau sing menyangkut napa mon mungkin anak sadan tak lereni niki. Kalau waca bismillahirrahmanirrahim. Niki kitab iku Mas Hadis Sari niki khusus sejarah Imam Bukhari.
Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kalau tambah ini masalah pelegimitasian itu langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tambah tadi ada semua di sini yang saya ceritakan dengan ini kitab jenenge Hadis Sari ini mukadimah Fathul Bari dikarang Ibnu Hajar Al Asqalani. Ra'aitun Nabiyya Shallallahu Alaihi Wasallam fil manam kharaja min qabri wal Bukhari yamshi khalfah fakara Nabi idza khata khatwatan yakhtu Muhammad wa yad'u qadamahu ala khatwatin Nabi. Jadi gue nunjukno persis, napa nunjukno napa? Persis. Terus ada ulama yang ahli fikih, amen sinau fikih wae. Wali sinau fikih terus. Lho niku sing ngelingno Kanjeng Nabi. Ya Abu Zaidin jenenge Abu Zaid. Ilama tatadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitabi. Kapan kowe amen sinau fikih atau sinau kitabku? Terus fakultu ya Rasulullah wa ma kitabuka qal Jami'u Muhammad bin Ismail. Jadi sampai seperti itu dulu. Jadi ono cara sampean men suwinau fikih terus kita ora ngarah Mas misale muin mbok lalap wahab mbok lalap masale mbok obong mbok be misale terus mbok wae. Soale Kanjeng Nabi kanthi waduh piye santri gak men sinau fikih ditegur. Ilama tatadrusu kitab Syafi'i ku amen sinau Imam Syafi'i atau sinau kitabku. Wa ma kitabuka qal Jami'ul Imam Muhammad bin Ismail maksudnya Al-Bukhari. Jadi sing ngengken tiyang belajar Bukhari ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di ulama ora tok piye kualifikasi ilmiah terpenuhi langit ngakoni ngono Mas gampangane ngono gampangane top gak suara top. Lah saiki misale legitimasi ulama ngenteni ulama liya ketemu Kanjeng Nabi ora kiai sudah dadi kiai dadi. Wa min mawon al-Fatihah.